Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo andate su FIFAUltimatingCoins.com E con il codice GRAN avrete il 5% di sconto Bella vecchi drappini, bentornati qui sul canale di Granas E oggi siamo carichi perché abbiamo conquistato un punto Anche se potremmo conquistarne tre E vabbè che cazzo Come fa il C100 di intesa? Perché c'ha cross che è con Spice Tiger Mortacci sua Lei morì Coiniesta Vabbè Ma non morire così Con Ibra davanti sarebbe bello Sarebbe veramente bello Piove Allora non ci frega un cazzo di Ibra Perché ci avremo Ciro Ci avremo Ciro Noi ci avremo Ciro in mo Ciro in mo Vedi già con Ibra torna indietro Non avanza C'ha paura Poi passa la valla di Niestar Capisce che fa E ora guarda la leva No che cazzo Ma che buono Non so Non è vero Ma come era tornato Tonino Ehi bra Già te che butti per terra Ehi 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 Vai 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 Ah ma so io il mobile E tese colze Vaffanculo Pensavo fosse il contrario Bellissimo Uno due Che non lo chiudono Oddio Perché c'è Auva My Young Cazzo L'ho visto partire Cazzo Porca puttana Porca puttana Oh Vai eh Vai eh Vai eh Che grande al culo Ficcate tutto il tuo bello Detto Amico Così Panno Questo manco ci ha bisogno di risultare cazzo Un gol regalato Grazie E poi ringraziamo Che sta po' bella Immobile Questa la filata da sua Guarda quanto so coiione Mannaggia a me Mannaggia a me Sta così E sono la mano Fanno vedere Bellissime Guarda tu bravo Mamma mia Popo incredibile Ci hanno studiato che fa ste cose Dai eccolo Vai eccolo Se ti dico eccolo Perché la ripieni Va bene Perché sono convinto che tu la riprenda Sicuramente Oh Questa loco buttata via Pisce Che chiede anche la palla Mamma mia Ibra No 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 Mamma mia Ibra Ibra Il palo La lana solo Lewandowski La lana La lana solo Lewandowski Cioè pure io rimorchio Vai Cioè rimorchio Vai Cioè rimorchio Vai Cioè rimorchio Eh Rois Ma tu cazzo Ten coglione Ten coglione Che altro Allunga dalla parte sbagliata Rappia di libra Eh però Il passaggio No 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 Il passaggio Non ne ha aspettato Porca puttana Vaffanculo Iniesta di merda Che mi ha quasi Deve chinare E poi mi ha cominciato a braccialo Incredibile Allucinante Allucinante Ma hai visto che Vedi così se fa Guardami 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 Vedi Perfetto Oh vedi Cerca Vedi Cicazzo Perfetto Cioè uno Stiamo in confusione Invece no Che piccola Lewandowski Oh Faccio proprio così Vabbè Cioè almeno Bacca sicuramente Non manco c'è stata La pallar Che se pensi anni fischi Che non si sa Da dubita Vai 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 T'ho visto con leva Non veramente Credo di vedere con il mobile Stiamo solo una La sala bello Ma dove sta Cioè Cioè Il gioco male Hai Sopra Sopra Che culo Ma dove è il fallo Ma dove è Ma dove è Ma dove è C'è incredibile I primulici Guarda Guarda Mamma mia Oh sta ancora la palla Perché Oh Eh vabbè Eh vabbè Eh vabbè Eh vabbè Che cazzo Sono io il dio del calcio Sono io A poco detto Zlatanino Di noi Meno una nuova Su Di noi Solo per chi Trappani Su Di noi Ci ha fatto se diri Importa ma quando No ma che Ma che vuol dire Accio a otto gambe Ma no Mi ti penso Dai Ma porco Due Ma da Ma che vuol dire Ma perché Dai Sì vabbè Benadiata Su la fiducia Dove da morgiare Ma guarda che Benadiata È guagliarella Ma c'è vero Lo quale Intanto Non ci vedete più Ma ci sentite Perché È finita la memoria Dell'sd Quindi vaffanculo Siamo misteriosi E che cazzo Pister Do cazzo Vai Bella Subito E cazzo Passa davanti Ok La 72esimo Sì Oh Manda Che cos'è No Cos'è No Dimmi che ne è vero Proprio buttano la palla Sti cazzi Era tipo filtrante Però Ho fatto uno schifo Cioè E niente È finita E Cazzo Un altro vareggio Vabbè Sempre meglio Dupare il giro Sconfit Tanto Sono punti utili Alla fine Boh Non saprei che dip Ed è più che questo 2-2-2 Di seguito Cioè Sì è vero 2-2-2-2 2-2-2-2 Tanti due Tanti due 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 Bella ragazzi Ci vediamo Al prossimo Due Due E quindi Al prossimo episodio Bella